government kana any community amagi influence pata di government of India ki policy fail ore abako adu di kana ki interest ka kalebno adu di any community ne influence to the government India sakatra adu achumba decision di government formation diversity government policy mu khar sakadabani adu ani subadana highly Emerita issue Eikhoi government formation the Yaoroi have bam declare to keep like that. How you should demand to Eikhoi against of the formation to what a plate have more policy lay, but the more opinion PD. Ko Eikhoi Yaoroi have Adubu government the Queen confusion solution government the Yaoroi have a kainobo more emulated legislature on the Laganeva. Adubu government Mahon Mantri load Mantri load the way walk from never. Government the Yaga Mantri and his share low without any Madu load Hagati Mukusini Adu Madu load Madu Gozik government formation to be already government form to be high. Form to Womak or the cookie community cookie Joe community na Yawi heaven never. Machine ko confusion chalo isi I tell him hai she go manipur government lebi hai adubu madu government of cabinet bata logunu hai bani hawa madu da ko na government semi adabrum da hai interpretation to Yaoroi ahoi semi hai adubu mantri logunu hai bani mu ki intention di adu madu ko clear oiseba maduna masi amale ne adu Itlf na against the Ubada Magi opinion Magi demand matung ina to Jabani mana against to Jabani adubu Maduda pain but pain the Miamadun and Gangabadi to Abani adubu 10 MLAs ya ko hajin body 10 MLA gi opinion se ju party government formation matan against some politics loksi number 1 loksi have mamdi hoji new government la pon da koi minister bat Yaoroi haiba ampo haidri ko aduga masi amalere aduda muga policy amaluba amna hariba 10 MLAs makta national party the kava MLA third lady ka BJP party da adugi madusu government da yaw da ba ujik minister bat lau da ba habisi party decision la ka da bani adu party decision la da ko mantri se ni pire aragadi mo accept to to tungan jabani pifam thopudi mo pire kani party decision ne chakani ko mo tare su adu party against the moina left over na ko na la pom tam da khangani hojidi mo advance obi ade policy la party BJP party na Eikhoi government form to bom tam da minister gi ani she no logura lo phom thopadi party no pi nang mantri oida mantri oida by name da party no pi rakani adu mutung wasak logani adu mbada moi pi da su wasak logura ta ga da my division tare adu asi central policy de yaude state policy yaude to phom thopadi state na chakhi gani habsi national party gi ni daga ahum do adu su moi party ki directive lakani party dena koi mantri piu hai di piu roi kaya piu aduga BJP party ne so hai bo te aduda koi party ki site ki mama mantri hakani na pek di moi phang roi aduna government will have the new government form to be hai ko adu moi mantri phang do to ami asi clear cut chaseba confusion chalo seba moi mantri lo we have ne ba aduna mo registration de dum lei gane ba ko asimba clear cut oire aduma tamasida khoina yengada basidi haiba lakadoriba new government lakpasida khoi confusion chalise government of India na aduga leiriba national party oiriba India government sina manipur da saka sengwani da badu ka huji ekoina ujabadi sem role order de yengoro uji manipur gi law order yengoro moinis Eikhoi party gi damakta daka oi sengwani hana harigadi haribo prime minister home minister na sengadi hoji matang sarabani do budget session manungda budget session mamang da sematavani kego mo semho da butagadi budget session manungda opposition singna lawrak pom tamda madugi session da dissolve toba or government formation gi so da opinion hangapom da khumda bi yaro ajuna madu khumna bi da ko government formation tore hain khumbi yana ba so to rakani kego mo madu tawde kharagadi ko how mani ko da manipur da dissolve to ni have se ko sum parja gi wakhalon da sum phawe ka masi mo clear cut oisi aduna masi kumba lapo matam sida
Eikhoi masi government formation to bodi eikhoi gi separate administration si ni bodi eikhoi kanogi civil organization sing aduna ajuki MLA sing su koi yaraga di koi kano tawrage separate department bodi mo opinion PQ si yaurobani adubu government formation against the mo opinion P de maram di moi national party gi party ni na moi party gi high command gi knowledge lo draga moi against pongto to biya deba adun bagi khak moi da found gani as MLA ma representative obini party gi directive yaw the bidai now was government permission to yaro ina law bodi yaro adubu maduna ne moi ji paul leite edi government permission to bodi yaran khale civil organization sin opposed to be to just no adubu hoyu lady ba MLA singi open oiba ko yaro minister lawroi have you high degree no moi ne loge harasu party ni pi de phangwai lawroi hai ne chu pi ga di law to bi yaroi aduga law do ga ma ko to jaroi have kai de ko adudi koi koki job community side ki lawroi hai chu madugi government gi kai ba ma ho rete aduga kai komba mo formation to damda koi Trastampur aduga Sunday Kampopi dari represent oleh MLA singsi menteri follow itu osu government lagi di madugi in charge oleh tuana minister in charge oleh tuan PJ kerani adu ozagi oleh DC kerana main thambi hujik se yaro sukan na hairi aduga tarik tarah hum doisi ki UPF ke kiano ki sigik nongan date 14 dah mu kau dui lakhala ko dui khongthang si asi lengak se maga mari laina badi oidundana masidai ta sengna kanona center na manipur sta Anouba lenga ama lehlage PR gi handa ki sigi matung da aina sigi matam khra leiringe aten matam dilo khola khongtang udurbe na tre harakanda ama nakana ma dagidi yaroi haina makoi in badadum moigi influence at pe post dum uraga la abandana Itlf na moigi boys ora kana yawhaloi habe post ma khongtang sim la idaraga diveda makoi yaw dagdi semoi doribra na taga center na kai decision lorok pe leiba political station stand je ka main than bini usa Sobra ngasigi topic asida khona sum yengjabada sum ujabada ada tawlok pi yaba habisi jiki hojik 13 January da moi ki keno ga UPF ki di moi di already shugi government of India ga agreement makhama da talk thum to lebani aduna masida khoni yengmi yaba si masi government formation gi desu mari remia idu mohoi di keno ga UPF di masi government formation matang da di moi gi opinion si piningai le moi na khali moi ni su decide to bo yaroi government formation hai bisi di keno khut leite UPF khut leite ru koki khut su leite ka masi ma ko clear cut thamse ba masi any community amagi makha leite government formation hai bisi di government gi policy makha da center gi policy makha sakadabani aduna masida koina sum yeng ya basi koi hujiki lakduriba January gi 13 da mogi talk to buduri mogi formality them gi betung na to pichai aduga center su moi da advice to budi ya sing mari irang talk to na ba ko na ba di habia edu ekoi u da budi ke enona matam amada masi ekoi loin ma ke no di sinna khawni separate administration che kono adua hojik di moin hairakani government of India da masi hairak kan hairak bom tanda ekoi gi khuta leite masi di civil organization singi demand ni na moin to bani koi ekoi ni di separate di demand to di na haina khungki gi ne ba ko ke no matang gi ko ai kanam ta tingting chawgi 2024 gi da ahan bone me chene selaga ekoi gi Delhi da ko khiba mayam apun begi naga maitei kuki MLA sing hai tare aduda adugi halakan da akoi gi kuki MLA tarana phongdo ki bofam se aduma akoi gi di su matam da su lapse lairi 1 year extend to ding mamang da makoi na haiba makoi gi decision da dum endorse to wani habe phongdo ki bofam amadi adu ne ba adum lakche ge ba do adu su moi no di endorse to bi hai adubu hojik leriba separate administration gi damak ta di agreement to na khibeleite manipur thugai na basu agreement to na khibeleite keno su UPF su adubu moi gi demand am khakra sum leijabani adubu hojik leriba government formation matana di moi khut thaninge da ka oiti maram di moi advice center na logo da ka oide adu BJP national party ni lawninge da ka oide adubu masi irang formation to bo habisi government policy makha sakadabani ta seng na manipur da halakdo riba aji
कहीं बजट सेशन ममांग 28 जनवरी बजट सेशन ममांग गवर्नमेंट फॉर्मेशन लाके है सेंटर ना तसेंग ना मधु सब चाल लेप तारगदी मोई सेंटर की पॉलिसी सेमखीगनी कईगुंबा सेमिंगदरगा कुकी सिंगी असोंगे कुकी जो ग्रुप सिना या अपोज तौबगी नि हाइबगी रोमदा थैदोप तारगदी मधु गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पॉलिसी असोइबनी लो लोब ताबनी कईगनो पॉलिसी दो कना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एनी कम्युनिटी इन्फ्लुएंस तब यारोब मधु गवर्नमेंट कना एनी कम्युनिटी इन्फ्लुएंस तादी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पॉलिसी फेल होरेबको कना इंटरेस्ट खक लेबनो एनी कम्युनिटी इन्फ्लुएंस तब गवर्नमेंट इंडिया सकद्रब अचुब डिसीजन गवर्नमेंट फॉर्मेशन है गवर्नमेंट पॉलिसी मखा सकदबनी अनीसुबदना एमएलए तासीसु अखोय गवर्नमेंट फॉर्मेशन दी यावरोय है बम को अपो डिक्लेयर तौकी लेते होइसु डिमांड तो अखोय अगेंस्ट तौदे फॉर्मेशन तौबदा अखोय एप लेते है मोय पॉलिसी ले मरमदी मोय ओपिनियन पीदे को अखोय यावरोय है अदुबो गवर्नमेंट दा अखोयना कन्फ्यूजन चलोसी गवर्नमेंट दी यावरोय है बिसे कइनोबो मोय एमएलए लेजिस्लेचर ओनदि लेगने बको अदुबो गवर्नमेंट मखोय मंत्री लौदो बई वफम नेबा गवर्नमेंट दी यावगे दी मंत्री अनि हे शेयर लौबो ताबनी मदु लौरोय हैगदी मोय खुशीनी अदुगो मदु लौदो मदु गौजिक गवर्नमेंट फॉर्मेशन तो भी यारोय दी गवर्नमेंट फॉर्म तो भी है अदु फॉर्म तो बो मक ओदा कुकी की कम्युनिटी सिंग कुकी जो कम्युनिटी ना याव यारोय हैबनेबा मसिदा कोई कंफ्यूजन चलोइसे आईटीएलएफ हाइसे मणिपुर गवर्नमेंट लेबी है अदुबु मदु गवर्नमेंट द कैबिनेट बाटा लोगुनु हैबनेबा मदुदा कोइना गवर्नमेंट सेम यादबरोम द हेग इंटरप्रिटेशन तो यारोय अखोय सेम भी है अदुबु मंत्री लोगुनु हैबने मोय के इंटेंशन दी मधु अखोय क्लियर होइसेबा मदुना मसी अमा लेरे अदु आईटीएलएफ ना अगेंस्ट तौबदा मागी ओपिनियन मागी डिमांड मतुंग इना तौजबनी माना अगेंस्ट तौजबनी अदुबु मदुदा पेन देबा मयाम मदुना ngangjabada tungabani अदुबु 10 एमएलएस या कोई हाइजनिंग बदी 10 एमएलए की ओपिनियन से जो फाउडी गवर्नमेंट फॉर्मेशन मतान अगेंस्ट अम्फो लेते लौसी नंबर 1 लौसी है ममदी होजि न्यू गवर्नमेंट लापन कोई माने मिनिस्टर बात लौरोय हाइबा अम्फो हाइद्री को अदुगो मसी अमा लेरे अदुगा पॉलिसी अमा लुबा अमना हाइबा 10 एमएलएस मक्ता नेशनल पार्टी द काबा एमएलए टेट लेरी का बीजेपी पार्टी दा मधुसु गवर्नमेंट यावदबा होजिक मिनिस्टर बात लौदबा है पार्टी की डिसीजन लाकदबनी पार्टी डिसीजन लापदा अखोय मंत्री से नि पीरे हारगदी मोय एक्सेप्ट तौब तौदो तुंगानजबनी पीफम थोपदी मोय पीरकनी पार्टी की डिसीजन चकनी को मोय तरे सु पार्टी अगेंस्ट मोयना लेप्तोबर न कोना लापम तंदो खंगनी होजिदी मोय एडवांस हो यादे पॉलिसी पार्टी बीजेपी पार्टी ना अखोय गवर्नमेंट फॉर्म तौब मतंदा मिनिस्टर की अनी से नोय लौगरा लौफम थोपदी पार्टी ने पी नंग मंत्री ओहिदवा मन मंत्री ओहिदवा बाय नेम दा पार्टी ने पीरकनी अदु मुतुन वसक लोगनी अदु बदा मोय पीरसु वसक लोग रातगा द माय इंडिविजुअल तारे अदु असि सेंट्रल की पॉलिसी दे यावदे स्टेट पॉलिसी यावदे तौफम थोपदी स्टेट ना चखिगनी हाबसे नेशनल पार्टी की नि अदुगा अहुम दो अदुसु मोई पार्टी की डायरेक्टिव लाकनी पार्टी जो कोई मंत्री पीओ हाइदरदी पीरोय कयासु पीरो अदुगा बीजेपी पार्टी ने सु हाइबो ते अदुदा कोई पार्टी की साइड की मामा मंत्री हाकने पीरक्तदी मोई फंगरोय अदुगा गवर्नमेंट हाइबदी न्यू गवर्नमेंट फॉर्म तो भी है बको अदु मोई मंत्री फंगदो तुगामि असि क्लियर कट चसेबा कंफ्यूजन चलोइसेबा मोई मंत्री लौवे हाइबनेबा अदुना मोय रजिस्ट्रेशन दे दुम लेगनेबको असिम क्लियर कट ओइरे अदुमतमसिदा अखोइना येंगदबसिदी हाइबो लाकदोरिबा न्यू गवर्नमेंट लाकपासिदा अखोइ कंफ्यूजन चलिसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना अदुगा लेरिबा नेशनल पार्टी ओरिबा इंडिया गवर्नमेंट सिना मणिपुर दा सरकार सेंगुदबदु कहुजि अखोइना उजबदी सेम रोल ऑर्डर दे येंगरोय उजि मणिपुर की लॉ ऑर्डर येंगरोय मोइनिस अखोइ पार्टी की दमक दका ओइ सेंगबनी हाना हारगदी हारिबो प्राइम मिनिस्टर होम मिनिस्टर ना सेंगरेदी होजि मतंग सारबनी अदु बजट सेशन मनुंगदा
budget session mamang the same tabani kay ko mo sem ho da gadi budget session manung da opposition singna law rok pom tam da madugi session da dissolve to ba or government formation gi so da opinion hanga pom da khum da bi yaro ajuna madu khumna bi da ko government formation to re hain khum bi yana ba so to rokani kay ko madu to de kha gadi ko how mani kan da manipur da dissolve to ni have se ko sum parja gi wakhalon da sum phawe ka masi ma clear cut oisi aduna masi kumba lapo matam sida Eikhoi masi kam government formation to bodi Eikhoi gi separate administration si ni budi Eikhoi kan gi civil organization sing aduna ajuki MLA sing su koi yaraga di koi kan to rage separate department bodi mo opinion PQ si yawo bani adubu government formation against the mo opinion P de Madam di moi national party ki party ni na moi party ki high command ki I notice lo draga moi against pong to biya deva adun bagi khat moi da found gani as MLA ma representative or ni na party ki directive yaw da bidai na masi government formation to yaro ai na law bodi di yaro ai adubu maduna ne moi ji paul leite edi government formation to bodi yaran khale civil organization sin post to bi to jeshno adubu hoyu leide ba MLA singi open oiba ko yaw roi minister law roi have you hydri adubu moi ne loge harisu party ni pi de phangwai law roi hai ne chu pi ga di law to bi yaro ai aduga law do ga ma ko to jaro have kai de ko adubi ko koki job community side ki law roi hai su madugi government gi da kai ba ma ho rite aduga kai komba mai formation to no damda ko Swastampur aduga Sunday Kangpopi da represent or MLA singsi mantri of law roi to also government lai ga di madugi in charge na tuana minister in charge on tuan pije khani adum pu thaki bi ai aduna masjid di khoi kwai da Eikhoi khan ga ba madi masi oppose to to do lai ne ba policy du ne ba government policy du ne ba government at the same na manipur sida government thamla ke habagi intention se lai rabra lai raga di atop community gi advice don ne daka oide national party gi decision oina party are GP nanda lai re aduga prime minister lai re home minister mugo hom khak na decision lo bom tungina manipur da tung koina masi kai ka su jiki lai ri irang silo simya na bigi makta Eikhoi center na khak to bodi ngamaro government ma yaw da ya de habagi wakhalon chelaga di ima event miam aduga IDPS miam wari ba community all maki wari bo miam ne settle do muga pajan to ge di government da ka we di handak budget system ma da government thamba ni aduga thamda ba adugi government su toksin na bani hamne khoi lobu ta ne okay thank you so much yam lungai je tasengna maru di kai no hai kan da koi gi makoi si game de sembe yai but mantri lowroi hai be form se leide duna masi gi pi da ba that's another thing but government is sembe yai be form sim leide aduga amadom da mo akoi gi ada center gi BJP gi high command gi directive makoi gi yaka su yeng da bi da hekta kanthok pa su ngamoi da be rumam su leibendana adai du MLA tara sena dum kuki MLA tara sena dum makoi gi directive su inna ba gi rumam khak leibendana hekta koi civil organization amna suman oppose rok pose khan na ba gi rum di lei heba potum leide aduga loinana akoi gi ahan ba gi face की पार्लियामेंट मिफम सेशन की 28 जनवरी देगा हौदुई बिसैदा वहंग हंग पदा याना बै दमकता मसि नंगना बतेन खर मतम से डिसीजन अमा लहोगद्रा हाइबा पोतमा सेमबगी अदरगा अदरवाइज को की 356 आई तारे सीसी की अमेंडमेंट ता दम पुथोगा अखोई की मे बी law and order boards ama boy ta through this PR se amung sangdorakadra haibe ki dum question de dum ani mak side dum khana ngai lai hai tare ai dam ngai thank you so much jaza akhoi gi amu anak pada tarik tara mari sida Guwahati gi mi phama ma kaubagi se lai bani na adu center gi CM ge rozana su thambi gi mang da moi dum CM gi dum yama pot ni adu semak traga di haibe gi post adu na PRC loge da matam ji su yamdre aduna se decision am la hogi haida aten matam se lo duini aduna nak na tarik tara mari se kausilak pa sida khongthang si dum center na PRC dum lok tho kanda state lengak thamage kaina khan badu gi approach ta tauba adumani yengba yabra natri hara kanda adum election su lairi adu hujik lairi ba situation su lairi sida yenga lenga ama mung sida ten khra matam sida thamhodra gadi matam se lai tramdana makoi gi mingcha thigedra handi ko gi BJP gi mingcha thigedra kana adwai da hena focus pira kanda ga torok to manbra kamain thambi ngi sa ai tan tan thamrage kanu ke 14 January
de Guwahati da Phaomei se sida masida khangani akhoi government of India India government asigi thamoi sengba sengdaba haibisi masi numit khangani kaigino ina masi khangani haibise bo kaureba meeting sida akhoi thamoi sengna akhoi government pamragadi government se tasing thamlage na khalma taragadi haiba meeting aduda kaisu hainge da ka oide Eikhoi government permission tawrani haiba moida advice longe da ka oide moigi directive ti akhoi tawrani noi achima ani shubadana ta senda peaceful oiba government si peaceful oiba waka thamlaga tawge gadi masi mamangda kana gumba sida hojik leiba buffer zone si len mi aroi new government lapani na aduga free movement ohim tabani habisi instruction pi tabani aduga asigi against the kana amatna party directive suni government directive suni na any MLA party the national party le objection to be number 1 ke go mama sida CSO singsina masigi against the laraba India government ki policy the laraba aduga government against to raba CSO miam athu bom tamda central action lawani haiba ma ka aduga ke go ma government of India ga su to noiba UPF keno sisu masi ke go ma masigi government policy form to na ba pada masigi disturbance piraba hariba singsi instruction si indrawa no matakte action lawgani haiba directive si piraba ta sena manipur da peace oiba afobo government of India na thamba pami he koi pajamiam law seba ke go masi directive si pi da vida masi problem leiri haina yai thoaba di moi thamoi sing di haiba si koi law buta bani manipur da leiriba issue sida moi involvement leitre haiba se koi leire haiba se koi law buta bani ke go asai in haiba directive to government formation tawrani adu masigi against la from ke koi government against lebena ekoi civil organization sing alo full out thokani aduga keno su da leibe si ju against toraba makoi koi no issue se koi another extent tawro heba asigumba ta sengba state amagi government form to bada yerakpa myam sibu against the national party amagi directive aduga national government gi directive piwa against orgadi hoi silone na ta sena madu 14 gi mamang sida numi asida lebraba adudi manipur sida center na koi pajam yamna center yaung guda male chinari se masi kokne ba kai gomba masi hyderabad government sum formation gi yaudra duga free movement sum lehan to handra buffer zone sum lehala ba haiba against or mission da against ki central action logdra ba adudi ma akhoi chinari sum thajabe yare ba ko aduna masi purma asigi final decision se 14 January da ta sena state government aduga party national BJP party the national government gi decision se ta sena India gi damak ta khalagadi aduga state amani na khalagadi achum decision se 14 minutes da lawrani na khali kai ma si lawam dadi mokhoi akhoi manipur pajamiam na mokhoi yingliba miyeng se chungmi na khoi lawu ta bane na ai sum thamjara okay oza yam phazaba very sharp opinion very sharp point hai tare ozagi date 14 day da center na akhugi mifam je lawra kadriba decision duna makhata na kai dorakani have je koi madu degi phasana adum lawbo yare sne koi hujik isu oidiba free movement gi buffer zone gi lengak sembe gi thabak se tawrani mase lak pa ye to khuding mak center na kanam to ba yaroi na fail aw ba yaroi na la akanda du gi stand dum lawrak taragadi koina thajaba thamba yare otherwise loan sengak taba taragadi miyam na thajari ba hamu sigi posi da dum leigene ba wafam dum lei thank you so much jai am ngai jai